Hello, good morning. Aji bi bagan jai ase. Moi jai ase. To, ki kuru, bagan te he jabo. Moikhan toh hajira kha manu hobo toh. To, skip nokurina last tak sai de. Service wala tu nohoi, moikhan bi. To, upai nai. Moi la background te dikhi ase koile, cha bagan khan. Etu he singibo, etu he ase moikhan la kam tu. To, aji bi cha singibole jabo. Kun bi etu hodai bagan aro bagan ki sapa jai, bagan la video he bonai, ki ki koi thake na bishi bhag. Kintu nijo bi, nijo la jaga te tu etu ase, hajira kuribole bi, poisa karne bi cha patai ase na. Etu karne tu upai nai, cha pata are he singibole olai. Aro etu piche te kun bi video te, kun la video te eman bishi bhag bi dikha nai na, YouTube khan kuntu mane bishi ase na. Eman YouTuber khan ase. To, tahan bi kun bi cha bagan la, kiba la, koina bi nai na. Etu aji cha bagan laga, nijo bilai thaka, nijo ki kore etu laga he dikhai dia ase de, guys. Nijo kam kura etu he dikhai dia ase. Aru etu tai bi jabole ase. Tai la bagan te jabo aji toh hajira kuribole na. Aru kun kun ba sai ase na? Khali sai kena nasabi na. Subscriber bi kuri dibi. Like ekta hoile bi, subscriber ekta hoile bi, aru share ekta kuri dibi, aru comment ekta kuri dibi. Ekta ke uthai dibi na. Morom kuribi ekta ekta ke. Ami bi kile koile tu ekta enika mehnat kore, cha enika chile, koina cha la bagan na etu dikhai dia, etu karne he bona la ase video bona bi. To ama nishina tu bonai thaka tu bonabole bi napare na, manu para ki bonai etu moi bi nijo bi copy ke kuribo napare na. Etu karne aji nijo laga kam kura laga etu cha bagan khan nijo la nohoile bi manu la hajira ja manu ase na. Nijo la bagan te bi jai, manu la bagan te bi jai, na chest ma jai. To kun bi cha bagan bona la aru eneka kam kura laga jaga dikhai la bi nai to. Etu para he moi eneka cha la bagan aru nijo kheti bari kineka jai, kineka kore, etu bish bish te dikhai dia ase, bonai dia ase. Etu ke ekta like kuri, ekta subscribe kuri, ekta comment share kuri naha din bi bishi ase. Aste aste moi ke bi, aru moi ke bi olop dangor kuri dibi, subscriber uthai dibi moi ke bi. Aru moi bi bishi YouTube pa, YouTube channel khan pa kiba kuri na, etu khan kuri na khabo kona bi nai de. Hoile bi moi bi ekta ekta ke kot kot la manu hobi, ki bi hobi na, ekta ekta ke janibole mon jai, sathi hobole jai na. Ekta moi bi ekta, aru nijo ke toh ama baba bi nai, dukhiya manu ase, upai nai. Nijo la bagan sagan bi nai, manu la bagan te lease pa sabo, cha bagan te bi lease pa sai. To etu hobo toh please pa ekta ekta ke morom dibi. Ami khan kiman jon ase yate, Nagaland la hobi, Assam la hobi, kot kot la UP, Bihar, last tak sai dibi, skip nokurina ase dei. Mangso banabole ase. Sabji banabo kuri ase, mangso. To piyaz katibo yate. Guru mangso ase de etu. Khai dibo. Etu de etu. Wow, etu lau na, Naga la lau ase etu. Aru yate nimok ase, marcha ase, garlic ase, mithatel ase na. Onion. To aji tu ena taste pa khabo de. Moi bona dikhi na tu pani nigiribi de, to khan bi. Garlic khundi ase, garlic aru ginger na. Sabji taste hobole karne last te na. Paka khotom hoi na. To aji Kuntu maiki tu nai, maiki khan tu nije kuribole ulai. Tahan bunabole manu na thakile bi ki kuribo? Tahan tu taste para khilabo koina aji moi bunai dise mongso aro etia mongso bi bunai na ase. To etia etu karne last te dhalibo karne garlic khan dise. Aru moi dikhai dibo. Wow, taste hobo, taste hobo dei. Tel halise, tel. Tel halise yate. Tel bi olop mane loise. Etia etu piche te, etu pura sukan hua piche te, pani aro mongso ke pura capture kurina halibole ase. Aro etu pura suka piche te tai norom hobo. Bhat olaise. Moikhan tinjun khabole. Sob manu bhat khabole kuri ase, ready. Moi para buna sabji sabi dei. Eneka taste para bunai dise. Chalo. Tomato.